بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Лераме бусулба вош, бусулба йош. Вайна дукха везаш, сийлахь волу вай Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун амалаш хилла теша цуьнан дегӀаха, кхиболу пайхамаршка, элчанашка ца хилла йолу? АллахӀ Дала аса хоставал, аса лакхавал, цуьнан сий дал. Мусас, Ӏалайхиссалам, шен къам Дала дине шен кхайкхича, цара шега ла ца оьхьича, уьш цу тӀера дӀабирзинчул тӀаьхьа хӀокху доӀа дина: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Я АллахӀ Дала, церан ризкъ хӀаллакдийлахь, церан дегнаш чӀагӀдийлахь, цара иман диллур доцуш, лозаме долу Ӏазап царна галлалц. Нухьас, Ӏалайхиссалам, вайна ма-ховре, 950 шарахь АллахӀ цхьаъ вар, тавхьиде шен къам кхайкхинчул тӀаьхьа, цара иза тӀе ца лаьцча, уьш шех кхардабуьйлабелча, доӀа дина: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Я АллахӀ Дала, оцу керстанех доь оцу латта букъ тӀехьа ма диталахь аьлла, аьлла боху Нухьас. Нагахь санна Ӏа уьш битахь, хьан дика хилла болу лайнаш тилбаре а, къинойх буьззина болу керстанах хьан борш баре а, кхин цхьа а болх бен бац хьуна цара. Вайна ма-ховре, Юнус, Ӏалайхиссалам, хӀордал дехьа АллахӀ Дала цхьа къам Дала дине кхайкха вахийтича, хӀордал сехьа ца ваьлла аса, цара шен тӀе а ца лаьцна водийча, царна дуьхьал доӀа ца деш. Вай лераме уммат да Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай элча, вай дай-наной цунах дӀалург хийла бакъ. Ухьуде шен лозвича, бесинг йоцу къайна цуьнан багара церге кхин цӀийнан дӀавахийтина иза. АллахӀ Дала цу шен къаман Ӏазап дарх кхераш. اللهم اهد قومي إنهم لا يعلمون бохуш дӀасайидда иза корзах сагатдеш. СубхьаналлахӀ, цхьа аӀраби зуда, акха Ӏарбойх хилла йолу цхьа зуда. Дуьххьара Дала элча Дала дине нах кхайкха волавелча, цуьнан дешка мохь дӀа ца бохьабелча, цунна гӀо а деш, цо цӀено а хьахьехуш, цуьнан хӀусама цуьнан дешка эцна дӀавахача, вукхо дирхӀам кховдийна Дала элчанна. А, ца эца шен, яра бахьане вена вац шен аьлча, насихьат мукъане да хьуна шен аьлла. ХӀун ду хьан насихьат аьлча, Макка гучуваьлла ву хьуна цхьа къонах, Мухьаммад ибн Ӏабдуллахь волуш. ХӀоккхул а кхетар хьан цунах хилахь, цунна тӀе ма хьажалахь, я цуьнан къамелага ла а ма догӀалахь. Аса аьлча, Дала элчано шен ву аса аьлча, аьлла-кх цуьнга, со ву аса аьлла. Аса аьлча, цу зудчо аьлла: аса тешалла ма дан, эггара хазах долу гӀиллакх хьайгахь дерг ву хьо аьлла. Лераме бусулба вош, бусулба йош, цу хӀуманца кхоссадайна аса АллахӀ Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Вай элчага, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай уммат дага ма АллахӀ Дала а тайпа дош аьлла дац хьуна. Эггара хазах долу гӀиллакх хьайгахь дерг ву-кх хьо аьлла. Веций вай уммат да, цуьнан дан ма дезара суннатаца хьакъ дӀадала вай дезаш. Веций вай уммат да, цунна салават дилла кхочуш. Веций вай уммат да, 1400 шо хьалха, лераме бусулба вош, хьуна а, суна а, бусулба йош, хьуна а, вайна сагатдина, вайна доӀа дина. Бац цунна тӀаьхьа, иншааллахӀ, толаме хир бу вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.